Ville de France, le matin je me lève et je sors de la ville. Le trottoir de la rue est sonore à mon pas et le jeune soleil chauffe les vieilles tuiles et les jardins étroits sont fleuris de lilas. Le long du mur moussu que dépassent les branches, un écho que l'on suit vous précède en marchant et le pavé pointu mène à la route blanche qui commence au faubourg et s'en va vers les champs. Et me voici bientôt sur la côte gravie, d'où l'on voit au soleil et couché à ses pieds, calme, petite, pauvre, isolée, engourdie, la ville maternelle, au doux toit familier. Elle est là, étendue et longue, sa rivière, par deux fois, en dormant, passe sous ses deux ponts. Les arbres de son mail sont vieux comme les pierres de son clocher qui pointe au-dessus des maisons. Dans l'air limpide, gai, transparent et sans brume, elle fait un long bruit qui monte jusqu'à nous. Le battoir bat le linge et le marteau l'enclume, et l'on entend des cris d'enfants, aigres et doux. Elle est sans souvenir de sa vie mobile. Elle n'a ni grandeur, ni gloire, ni beauté. Elle n'était jamais qu'une petite ville. Elle sera pareille à ce qu'elle a été. Elle est semblable à ses autres sœurs de la plaine, à ses sœurs des plateaux, des landes et des prés. La mémoire, en passant, ne retient qu'avec peine, parmi tant d'autres noms, son humble nom français. Et pourtant, lorsque, après un de ces longs jours graves, passé de l'aube au soir à marcher devant soi, le soleil disparu derrière les emblaves, assombrit le chemin qui traverse les bois. Lorsque la nuit qui vient rend les choses confuses, et que sonne la route dure, aux pas égales, et qu'on écoute au loin le gros bruit de l'écluse, et que le vent murmure aux arbres du canal, quand l'heure peu à peu ramène vers la ville ma course fatiguée et qui va voir bientôt la première fenêtre où brûle l'or de l'huile dans la lampe, à travers la vitre sans rideau. Il me semble, tandis que mon retour s'empresse, et tâte du bâton les bornes du chemin, sentir dans l'ombre, près de moi, avec tendresse, la patrie, aux doux yeux qui me prend par la main.